Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla majillamanta llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata chiki chaykarmuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan viernes, viernes 27 febrero killa 27 paqarinqa ripukunqaña killa febrero killaqa riki 28llam wawqillaykuna pallaykuna aw ya horanchikpas 8:08 de la noche taytanchikpa sutinpi rimakuykuylay chaynaqa chiqap challasunchikña willakuykunata wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver kay willakuy willakuy chayamun riki último minuto wawqillaykuna pallaykuna willakuykunaq kaylawmanta waklawmanta chayarimuchkan rikaw. Kay willakuy chayarimun riki warmas riki kay siempre kan riki unquqkuna sachakuyniyuqkuna rikaw. Entonces warma sachakuyniyuq kachkan unquchkan riki wawqillaykuna panichallaykuna hinaspa riki Limapi solicitakun riki camata chaypi yanapachikunanpaq, o sea chaypi hampichikunanpaq nisunchik aw. Paymi kasqa riki André Alexis Ollaques Pisco, apellido Pisco, mana Pisco llaqtayuqchu. 15 watayuqlla natural distrito del Eslabón, estudiante de colegio alto rendimiento Moyobamba. Pay necesitan Limapi nichkanku, Limapi kaqkuna yanapaykullanmanku y Moyobamba wawqi panchikkuna riki chaypi gestionpipas quizá ima apoyopipas yanapallanmanku rikaw. Porque kunan tarikuchkan nin usi Tarapoto ventilación mecánica nisqallanwanña mamallay mama maquinallawan funcionachkasqa wawqichanchik urgente Limaman trasladaspa chaypi riki qhawachunku Limapi mana ni tarichkankuchu riki hospitaltapas chaymi referenciapaq riki trasladopaq wawqillaykuna pallaykuna chayna ya unquykuna llaqtanchikkunapa wawqichallaykuna panichallaykuna unquykunawanqa ritaq wichakunchikman imatañapas haykatañapas a veces ninqa manataq tarinchikchu yanapakuyta o yanapakuypas a veces tardekunaña chayarimun riki wawqichallay panichallay chaynataq riki chaynallataq runtu para chikchipara tukurullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay Chiara lawta wak Kiswarkancha chaynataq comunidad Sallali chaykunata riki chayarun kay chikchipara hinaspa sasachakuyman churarullan llapa tarpukuyta papa tarpukuy, quinua tarpukuy, ulluku tarpukuy, chay tarpukuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kunan llakiypi kachkan o chay tarpuqkuna nisunchik rikaw kay qallarikaw churaykusunchik riki audionchikta videonchikta audioqa musicalla wawqillaykuna pallaykuna kay pasakurun kayqa llaqtanchikkunata ñataq hikutaykuchkan ari kay chirikunawan chirichataqmiki yaykumuchkan kay papata runataña sisa sisapi kaqtaña wawqillaykuna mastarusqa waqariki ña sisapiña ruruyuqña wawqillaykuna pallaykuna al punto chayuspaqa ya puquchakunantaña riki waknata lliw chusuyarunqa chay wak tarpuyqa wawqillaykuna waknata tukurullasqa kawsayta kay para chikchipara kay Chiara lawpi wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, kay bullanchikta masta upallaykachisunchik. Ahora sí chay mínimochalla kachun aw. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki chaynallataq helados Donofrio, helado Donofrio chinkaytaña munachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq mana mikullarqachu chay helado Donofrio. Una unayña helado Donofrio. Ñuqapas helado Donofriowan wiñaqmi kachkaniqa ya. Hayk'aqta chay wamankamuspaykichik helado Donofrio nisqanta mikuchaykurankichik. Chay miki chay Nestlé nisqanman pertenece. Chay Nestléñataqmiki compañía suiza, Suizamanta rikaw. Paykuna kanku akpi empresario kay Perúman hamuspa riki. Kay norte lawpi kay Nestlékuna, kay sur lawpiñataq riki kay Gloriakuna rikaw, Gloria, leche Gloria. Lawmanñataqmi leche Nestlé, chay iskayman rakinakuykusqaku chay wiraquchakuna. Kunan yaykuykun musuq CEO ninku rikaw, musuq mandakuq jefe. Hinaspa nichkan riki bueno, tumpatachá qhawarichkasunchik chaykunata puntarisunchikqa kay parte, porque kay no Nestlé achka productotam rurachin wawqillaykuna, chaymi nichkan riki. Kachkanmi llamkayninchik kay nutrición, café, chaynataq mikuychakuna uywachakunapaq, chaynataq snack, chayta masta puntaman tanqasun nichkan. Parte nutricionchu karqa chay helado Nestlé imaynachá mana chaytaqa yachanchikchu, manataq riki kay empresapa llapa chay llamkayninkunata riqsinchikchu rikaw, pero kunan CEO Philips Navratil chayna musuq yaykurun CEO, payriki nichkan rikay empresas a nivel mundial seguramente, mana Perú-llapichu, tumpata menuchaykurun rantikuyninpi. Kay rantikuymantaqa mana kay Nestlé yaqa llapan empresakunam chay sachakuyman yaykuchkan, pero bueno, paykuna evaluachkanku chaykunata. Hinaspa ninku rikaw wakiq llamkaykunata manachum rurunqa achka qullqita hinaptinqa dejachaykusuncha, saqichaykusun chay mas ruruqnillantañam masta llamkachisunchik nin wawqillaykuna. Hinaptinqa kay helado Donofrio imata pasakunqa? Ari kay helado Donofrio riki kay empresa Nestlé rantiykurqa punta dueñontaqa mana riqsinchikchu, pero chay fachamanta riki kay Donofrio dueño kay 1997 watamanta. Y hinaspa riki kunanñataq kay helado Donofrio tumpa sasachakuypi kachkan nin wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque manas ancha kanñachu rurun kay heladopa. Por ejemplo, nin kay 2025, o sea, qayna wata, kay pasaq watallapi 17% menos qullqita huñunaykunku. O sea, sapa pachakmanta 17 qullqi manaña yaykunñachu, hinaptinqa chayqa achka qullqipiqa uf, hatun hatun perderayku wawqillaykuna pallaykuna. Pero achka kaypiqa rimachkanchik, es un tremendo fábrica wawqillaykuna pallaykuna. 9.900 millones de euros. Chaynas llamkayninkupa ruruynin wawqillaykuna pallaykuna. Chay qullqichutaqa ña riqsinchikchu wawqichallay panchallay. Pero chayna kachkaspapas chay 17% menos nisqansi. Ya. Entonces mana paykuna fracasayta munanchu. Kay empresakuna mana fracasayta munanchu, resultados paykuna ganayllata munanku. Fracaso kaytaq kanman, pero nadachalla rikaw mana nisyuchu kunan 17%, o sea, allinsu rikuy wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin nichkan riki mejor ya reorganización corporativa y administrativa kachun nispa. Kay Nestlepi riki llapan chay tukuy rurayninpi llamkapakunku 16,000 runakuna enteron mundopiña 16,000 puestos de trabajo. Chaynañas wawqillaykuna panchallaykuna. Y kunanqa riki sichun kay helado fábrica wichqakurun hinaptinqa hayk'aqtaq mana llamkayniyuq quedarunqa achkaqmi heladota con veranopi principalmente Limapi kay tukuy tiempo kay Andes lawpiñataq y yunkapipas kay kay Donofrio riki wawqillaykuna pallaykuna chay famoso trompetilla o trompetilla tu nispachus waqan mana chay igualllataqa riki waqachiswanchu porque es marca registrada entonces sancionaymawaswanpas riki pues kunanqa prohibido chay derecho del autor wawqillaykuna pallaykuna hasta fotokuna videokuna y chay audiokuna pasachiypas. Chayñataq paykuna yaykurusqataq kay yaku yakuchamanpas, o sea chay refresco yakuchamanpas. Entonces yakuchapipas paykuna kachkan chaqa marcas Premier. Mana chay marcata riqsinchikchu San Pellegrino, Puré Leaf, Aquarel. Aquarel misusiqa kan Aquarel yaqa chay sabor manzana y Viladrau. Yaqa chay hatun chay botellachapi kan Aquarel. Entonces chay yakuchakuna wawqillaykuna pallaykuna hasta 2027 nichkan subinanchikmi subinanchikmi 3.5% rantikuypi. Pero reestructuración yaykunqa. Bueno, chay empresaña yachan riki siguiyta mana siguiyta ñuqanchiktaqa wawqillaykuna pallaykuna mana chayqa riki ni imamanpas chayachiwanchikchu ñuqanchikkunapaq helado de fruta. Kunanqa as tunamanta frutata mikuchkani wawqillaykuna tunamanta frutata nichkani tunamanta rurasqa heladota tuna frutachata. Kunanqa tuna timpu riki tuna timpu wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chay mamallay mama imam pasakun kay mama policiatamiki kay mamicha policiatam wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna paymiki kasqa Marlene Marta Rucana Silvestre. Pay kasqa 27 watayuq kay warmi policía. Payta riki wawqillaykuna pallaykuna tarirunku wañusqata qaqapi qaqaman wañurachispa wischuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna kay Paltay nisqanpi wak Huaraz lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq chay wañurachispa ayanta cuerponta wischuykurqa chay qaqaman? Hina policía masillan suboficial Policía Nacional Perú José Enrique Villafán Arteaga, 52 años, ya machuña kasqa chay runa rikaw. Pay si chayta rurarusqa. Seguramente kay policía enamora imarqa imay chay pasakurqapas. Pero pay si chay ruraruq kachkan kay policía. Incluso ña ninña rikaw ña siminpi kay José Enrique Villafán nin ari ñuqa ayanta wakman wischuykurqani nispa. Ña kachkanña orden judicial kay wiraqucha hapimunankupaq hinaspataq riki ari tariykunku kay warmipa ayanta wawqillaykuna pallaykuna chaypi llamkaykuchkasqa riki fiscal provincial William Loaiza payriki nin hasta kayta sumaqta chiqapchananchikkamam qatipasunchik taqwichakusunchik nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Hina kikin policías riki tapuptinku willakurusqa ri kay kay zonapim kay wischuykamurqani kay Marlenitaqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña kachkanña audiencia de prisión preventiva abogadonpas nichkan riki ari kay policiaqa ayqikuyta munan chaynaqa paytam presuchana nispa riki mañachkanku presuchanankupaq riki kay policía masillan policiata sipasllata wañurachisqa wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki nin wawqillaykuna pallaykuna kaypi ayllun kay warmi policiapa ayllun imata nispa riki kay mama policías kay sábado punchawta sábado 21 de febrero kaynin semanata rikaw lluqsisqa trabajonmanta kay sector Paltay nisqanpi kay mikuq rikaw trabajonmanta lluqsisqa mikuq como cualquier día pues como cualquier punchaw trabajadorkuna chaynami hora chayamun ñatin mikuq lluqsinku riki chaysi mikuq lluqsinman kasqa incluso chay cámara seguridadpipas kachkan rikaw chay comisariapi kan punkunpi chay cámara seguridadkuna y chaypipas qhawakuchkan riki chawpi punchawta kay sábado punchawta lluqsisqa mikuq aw mikuq hinaspañataq siqanman kasqa kay qharipa kay policía masinpa kay Villaflampa Villafanpa carronman puka camionetansi paypa kan chay carroman qispisqa puka carroraq kasqapas chaytapas riqsirunku chay cámara seguridadpi tinsi almorzaq lluqsisqa riki wawqillaykuna pallaykuna porque chay punchawsi tupasqa tukuy punchaw tukuy tuta tiyay chaypa sutin riki turno 24 horas 24 horas tin kay mama Rosana Silvestre riki chay chawpi punchawta lluqsirqa según cámara seguridad chayñataq maman riki nin kay bueno kay mama Rosana Silvestre Flores paymi maman kay Marlene Rucanapa nin riki ari parlarqanim warmi wawaywanqa 9 horasta o sea 8 de la noche o 9 de la noche 9 de la noche chay horatam parlarqani kay sábado punchawta y chay punchawmanta mana kunankama tupaniñachu wawaywan nispa wawqillaykuna pallaykuna waqarikun chaynataq seguramente kay warmi riki policía masinkunatakama qatiparqa hinaspan ya tapukachakurqaña riki kay qhariwan kay Villaflanwan lluqsisqanta willaymarqaku yacharqa hinaptinsi tapurqa rikaw maymi waway maytam aparunki imatam rurarunki nispa hinaptinsi mana ñuqaqa rikunichu maytay pasakunpas piya wawaykiq kakunpas nispakuna ninman kasqa riki wawqillaykuna chaymantaqa riki ari manam ñuqaqa paywanqa rirqanichu maytapas policía masikimi imaynam piraq kanqa niptin ari manam rikuranichu paytaqa ari carropi aparqani waklawkama chaymanta bajakurus maytay pasakurapas nispakuna riki llullakunman kasqa chayñata riki posiblemente kay runa kay warmi policiapa parejan riki parejan pero chaytapas negansi riki manan paywanqa relación sentimentalqa kanchu colegallaymi compañera trabajollaymi nispa wawqillaykuna pallaykuna chayna a veces hinam chayna riki chay intriga ninkuchu chayna pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna chayñataq policía riki wawqillaykuna pallaykuna kay carronta como chay camarakunapi ña riqsirun hinaptin carronta taqwichakurunkuña rikaw anki kay wiraqucha tapayta munarqa chay pruebas nisqanta tapayta munarqa hinaspan chay carrotapas huklawman mandarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna huklawman Limamansi mandaramusqa chay carrota pero igual wawqillaykuna pallaykuna Limapiña chay carrota riki hapirullanku hinaspa chay cinturón seguridad nin chaypis tarinku yawarta y chaysi hina carropi bolsa plastikuchapi watasqa chay kuchuchapi pakarayanman kasqa riki chay chay kuchunmanchiki pakarurqa hina chaytañataq riki chay carro apaqnin mana musyarachu rikaw hinaspan hinalla kachirqa hina policiakuna taqwichakuspaña riki pakasqachapi carrokupi rikaw chay chay kuchuchapi chika asiento uku imanpi maylachapi chay tapanaruq chay bolsata riki pakarurqa chay cinturón seguridad chaysi yawarllaña kanman kasqa hinaptinqa chay cinturón seguridadwanchiki wañurachirqa wawqillaykuna pallaykuna rikaw kay policía mal policía wawqillaykuna chaynallataq nin ari mana chayllatachu rurasqa sino ama chay carropi chay asnaynin yawar o siempre kan rikaw chay asnay chayta riki tapananpaqñataq chay productos limpieza aromatizantes chayta riki winarunman kasqa hinatin chay riki mana musyananpaq nispa rikaw chayna pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna haykañataq kay policiakuna kikin policía policía pura wañuchinakun Limapipas chay huk historia kachkan haynata pasakusqa chay policiata warmi policiata chayna lliw wañurachisqaku chayna riki wawqillaykuna panichallaykuna pasakuchkan chaynata riki chaynallata kayqa paqarinpaqña kay willakuy kanman karqa pero igual avión riki kay ciudad de Alto nisqanpaq Boliviapi wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna incluso hasta carrokunatapas hapirusqa kay avionpa altonmi kay kaypi qawachkanchik kay combi combi kaypi huk auto hasta carrokunatapas chukarusqa wawqillaykuna pallaykuna kay auto qawakuchkan kayta masta miraykachisunchik kay auto kay napas trailerpas kay trailertapas kay ñawpaqchanta chay choferpa kananta miki lliw waqsarusqa rikaw mana chayllachu kayta suchuykarachisunchik mana chayllachu kaypi qhawarisunchik kaypipas huk combi huk combi combimi kachkay ya ves y huk autopis kachkantaq tukuy pampapiñataq retazo llapa imakunaña kakunpis mana chayllachu mana chayllachu kay huk huk fotopas kachkanraq kunallan chayta churaykusunchik kay combi kaypi claro claro qhawakuchkan combi wawqillaykuna qhawaychik kay combichapas kay huk autopas yana autopas kay hukpas kaypi total kay pampapi kaq imaya kachkan aya imapaschik hinata riki taparunku riki kay fotopi riki wawqillaykuna pallaykuna entonces avión riki pawachkaspa riki tiyarusqa carreteraman wichiykusqa carreteraman hinaspa riki kay sasachakuyta rurarun chaymanta riki paqarinkuna riki mas aclarana kaptinqa aclarachkasunchik wawqillaykuna panichallaykuna chaynata riki chaynallataq kay quinua lawmanta kay willakuy chayamun kay quinuamantaqa manam primera vezchu rimanchik kay principalmente Lurinsayuq Hanansayuq nisqanmanta chaymiki kachkan riki kamas chay pampa de quinua ukuchallanpi riki maymi chay carretera waklawninta qispichkan chaypim kachkan riki kay iskay llaqtakuna Lurinsayuq y Hanansayuq iskay llaqta chullallachu pero ichaqa riki paykuna comunidad organizakuykunku kay distrito Quinua Quinua Hanan riki último kay yunkaman rina lluqsina llaqta kachkan rikaw chay partepi ari qayninpakuna ña rimarqanchikña kachkan tráfico de tierras incluso policía involucrado policiatapas tuta richkaqta chay manachu hapirunku imamam hamunki ñuqa Quinua llaqtayuqmi kani nispa policiapas riki michakurqa ñuqaqa yan purikuni hina llaqtay kaptinmi nispakuna nirqa ima situacionpi chaypas quedaron mana chayllachu sino qawarqanchikña haynuata incluso tráfico de tierras chaykunatapas supuesto autoridad rikaw musuq comité o junta directiva ninchik chayta formanmanku karqa incluso kunan chay formay kachkan pero haynawataqa ñawincharqanchik de que chay antiguo presidente involucrasqa kachkanman tráfico de tierra imanasqa porque chay carretera hanantam chayna chay Hanansayuq Lurinsayuq pertenecen kay carretera hananta chay pampa de Quinoan perteneceqtan chayta miki invadichkanku imapaq chay recreokuna ruwanankupaq ay chay Quinoaman riq runakunata riki chay recreoman pusayta munanku y chaypi rikaw restaurantes, recreos imakunatapas pero ña kachkanña chay entradachapi hanan ura kachkanña mas negociokuna, pero mastaraq riki anay uray kaylaw waklawta riki seguramente invadiyta munachkanku rikaw. Y chay problema kachkan wak quinoapi wawqillaykuna pallaykuna, principalmente kay pampa de quinoa muyuriqpi. Kaylaw niqpiqa, kaylaw entradapiqa, chay runa ñanpiqa mana chay problemaq kanchu porque chaypiqa kachkan ña wasikuna, llaqtakuna ña sumaq formal ña riki kaylawninpas paykuna mana chaytaq permitichkanchu. Ya, pero kay Hanansayuq, Lurinsayuq chaypi susiqari kay problema kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa imataq pasakurun chay libro de actatas chinkarachinku nin. Libro de acta chinkarun, hinaspa nichkan riki chay libro de actata chinkarachispa chay actawan riki musuq junta directivata formarunku nispa nichkanku. Chayqa por intereses políticos y chaytapas yanapachkantaq chay juez, juez de paz seguramente, juez de paz de quinoa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataq nin falsificarunmanku karqa firmakunatapas. Hinaspa nichkanku de una vez autoridadkuna intervenimuchun kay zonata chay autoridadkunata porque qhawachkanku chay negociota rikaw chay negociota chay invasión nisqan chay quinoa muyuriq chay eucalipto eucaliptollañam kara chaytapas kunanqa riki lliwmi sipichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay chay eucaliptokunatapas imapaq porque chayta lliw chinkarachispañataqmi chayman riki yaykuyta munachkanku rikaw lotisanakuruspa recreokuna o wasikuna o imakunapas rikaw negocios, recreos, restaurantes, hoteles imakunata chay riki atipakuchkanku chay tráfico kachkan riki kay quinoapipas wawqillaykuna pallaykuna chay principalmente kay pampa de quinoa chay muyuriqpi faltan waklawllaña waklawnintapas haykapiya chayna imaramunqakupas chay problema kachkan aqay kaypi incluso seguramente juez de pazman chay derechon pagasqanku kay recibo rikaw 13 soles con 20 céntimos niq kachkan. A veces chay tasachanta miki paganku por legalización del libro de actas principalmente. Kay nata rika kay derechonta rika wawqillaykuna paykuna juez de pazman. Kaypi kachkan huk documentopas, mana chay documentota originalcha tariykunchikraqchu, solamente kay copiallata y kaytaqa riki mana atichkanchikchu ñawinchaykuyta, mana chayqa ñawincharuswan karqa completochata rikaw. O a ver si podemos, a ver, intentasunchik, mana, manam notakunchu kaypi kachkan rikaw. Tot imanintaq kaypi. Imapaq pay notakunchu wawqillaykuna paykuna kay ñawinchanapaq kay libro. Pero kayta autoridadkuna qhawarichun, hina chaymantachu qhawakunqaku imaynay wawqillaykuna tanto alcaldes de distrito de Quinoa, chaynataq riki kay provincia Huamanga, incluso gobierno regional, porque kay Pampa de Quinoa más riqsisqa como Pampa de Ayacucho a nivel nacional e internacional, chayqa riki patrimonio nacional de la patrimonio cultural de la nación rikaw, chay capitulación o último batalla de Ayacucho nisqan chay pampapi kasqanrayku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mari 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 kay programallanchikpi. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones regionales, municipales, chaynata elecciones generales nisqanmanta riki rimarina rikaw, porque iskayninmi kunan wata apakuchkan kay elecciones generales kay 12 de abril, ñuqa 10 de abril nispa nin pantachkasqanchik, sino 12 de abril ña cercamuchkan prácticamente killallaña wawqillaykuna pallaykuna, killallaña, aw, killachallaña, porque 10 de abril kasqa riki viernes, aw, entonces es 12 de abril. Kay febrero killa paqarin ripukunqa, entonces kay marzollaña rikaw. Minchaqa domingotaqa marzo killapas qallaykunqaña, prácticamente huk killachallaña faltan. Entonces ña huk candidatotapas entrevistaykunchikña. Y chayna riki wak candidatokunatapas munaptinkuqa entrevistasunchik, manataqmi maskasunchu chay candidatokunata hamuychik ya entrevistasaykiya nispa ni pitapas ruegasunchu, si pipas munanqa entrevistachikuyta, riqsichikuyta ya ñuqanchikqa kachkanchik riki llano kaypi entrevistananchikpaq y paykuna riqsichinanchikpaq rikaw pi maytapas wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana kaypiqa riki ni harkakuswanchu rikaw porque es un medio de comunicación. Mana chayllachu no kaypiqa imam kaqta tapuykuna kanqa porque hayninpachaqa tapuykunchikña Jirochagua payta rikaw sumaqta tapuykunchik qallariyninmanta pupuni rikaw imaynataq qamqa nacionalistataq kanki hinaspaqa chay globalizacionmantaq partidoykiqa apasuchkanki nispa chaytapas kikintapuni nirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pay nirqa pero imanasunma manam huk partido kanchu nispa pero chay purayaq kuskanchanakuychik nispa nirqanchik pero igual pay defendekurqa partidoyqa imayna haykapas kachunya ñuqallaya yaykuruspa riki defendesaykichik nirqa pero mana ñuqamantaq chaynachu wawqillaykuna pallaykuna imatan sapan ruranqa rikaw pero nichkanku rikaw chay partido ukupis riki kachkan achka chay antiglobalistas, antivacunas ninku bueno son bueno chaykunata wawqillayku mana rikaw kaypi yachanchik kaypi totalmente ñuqanchik antiglobalista antivacuna kanchik chaytaqa rikaw yam yachankichikña. Entonces igual pitapas maytapas igual tapuykusunchik riki wawqillaykuna pallaykuna así que quedan invitados los partidos políticos rikaw hukllataq invitaykunchik ay munaspaqa pikunapas hamukunmanchik. Rimarisunchik kay fujimorismo nisqanmanta y chayñataq chay APP, Alianza para la Corrupción de Plata como Cancha. Paykuna riki fuerzawan ña campañankuta rurakuchkanku, ña llaqtan llaqtan purikuchkanku kay semanata kay kay pasaq semanakunata yunkalawaman kay mama Keiko rirqa rikaw. Igual llapachanku, llapachanku partidos políticos purikuchkanku llaqtan llaqtan riki wawqillaykuna pallaykuna. Aw. Pero kay fujimorismomanta y chaynata APP manta rimaspa chaypiqa kay puripakuyqa qullqipaq. Pagansi wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, Keikowan puripakuyta munanki, 60 solistas pagasunki chay campañanpi participaptikiqa. Kaqay nichkan rikaw kay haya kay fotonwan kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay kikin fotonwan kay wiraqucha. Pay riki nin ari qullqitam munachiwarqa kay mitinninpi kay campañanpi rikurinaypaq nispa chay pasakurqa Piura wawqillaykuna Piura lawpi. Y chayta justamente kay portal Epicentro chay riki plataforma digital aw chaypi riki publicasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaqay riki aw polo de Keiko, naranjita, chaynataq candidatonpa poluchan y chay riki aw Fuerza Popular partido riki wawqillaykuna pallaykuna incluso nin riki chay poluchatapas chay gorrachatapas kay candidato César Revilla paypata kikinkum quwaraku nispa. Bueno, chaytaqa rurankuya llapa qatiqninkunamanqa qunkumiki puluchakunata. Ninriki ari chay puripakuyqa manam gratischu, manam. Sino chaypiqa karqani ñuqa kay puluchaywan kay chura qullqitam munachiwarqa, 60 solistam munachiwarqa. Hinaspataq kaywan pachakuyku nispa. Chayman rispaqa riki aw qullqirayku participanku wawqillaykuna, hinaptinqa kayqa riki engaño prácticamente wawqillaykuna pallaykuna totalmente engaño. Y claro, chayta qhawarinku chay llapa empresas encuestadoras hinaspañataq riki aya runan achka qatichakuchkan. Hinaptinqa riki Keiko está segundo lugar, segundo lugar churachkanku Keikota. Pero wawqillaykuna pallaykuna chiqaptapuniqa mana chaynachu kaqay kay semanata yunkaman rirqa porque kay hukninqa riki kay Piurapi Piurata tukuruspañataq kay yunkamanña rirqa. Asa porque sapa punchaw purichkanku imataq pasakurun kay yunkapa wawqillaykuna pallaykuna kay Pichanaki lawpi huklawkunapipas qaryaramunku kay mama Keikota. qhariyaramunku wawqillaykuna pallaykuna mana dejakunkuchu. Entonces chayqa riki hina kikin llaqtapa ruraynin wawqillaykuna pallaykuna mana kayqa riki mana kayqa riki ña pipa umallisqanchu rikaw sino kikin llaqta ña cuenta qukusqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, kaypi incluso fotomis kachkan Keiko sigue generando rechazo de pobladores simpatizantes nispa publicaykaramun qhawaychik ya. Para Radio La Ruta en estos momentos hay un enfrentamiento entre simpatizantes de Fuerza Popular de Keiko Fujimori y personas que han venido pues a exponer sus diferencias con ese partido y con la candidata. Hemos presenciado cómo en este momento le acaban de echar agua ahí a la persona que está reclamando ahí. Y bueno, esperemos que no llegue a mayores. Podemos ver a ciudadanos. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna kaynatam chaskinku Keikotaqa manam kuyakuywanchu, pero justamente kay redes sociales qhawarichkarqani kunanchu qayna punchawchu kanpas Rospigliosi rimachkan rikaw. Primer vueltallapim ñuqaykuq ganarusaqku Keikotaq maqtallatam runa kuyachkan mayoría. Ñuqaykuqa ganarunikuña nisparaq chay rimachkan rikaw. Pero kaychu chay Keiko kuyay manami wawqillaykuna. Ahí está otro video. Audiotawan churayku. Kay kay partichata tumpata sosegachaykachsunchik. A ver si corremos un poquito. Kaypi qhawachkanchik kay wawqillaykuna pallaykuna riki kachkan kay tribuna tribuna chay meeting ruwananku tribuna. A ver, churaykusunchik qhawaychik kaypi kachkan tribuna. Ña parlantikuna churasqaña ña chay panfletos, banderines o pancartas chaykuna churasqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaymi chay pichanakipi riki pasakun. Pero llaqta runa imatataq rurarun chay estrado, seguramente kay estrado algún fujimorista colaboraymarqa otaq mana colaboraspapas seguramente hukaqnin alquilakurqa rikaw equipo sonidonta y fracasaron justamente chay Keiko yanapasqanpi rikaw. Así se respeta el pueblo, carajo, así. Fujimori nunca más. Fujimori nunca más. ¡Quémelo! ¡Quémelo! Camioneta portátil mi kasqa. Camioneta portátil. Llapa chay pancarta, chay llapa ñankunata pampa montuykusqañayku. Unido jamás será vencido. El pueblo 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 unido jamás será vencido. Si kayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna porque chayna waqay Keiko corrupto nispakuna rikaw incluso kañachkanku llapa pancartankuta. Warmiqa harkakurusqachus ma warminin kañaykunqaku. Entonces sichum kayna kachkan llaqtakunapi rechazo wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa imaynamacha encuestadorakunaqa segundo lugar, tercer lugar chaykunapiraq churachkanqa. Porque payllatam mastaqa rechazachkanku, manam wakiq partidokunataqa, incluso ni Aliagatapas, Aliagatapas arí contradecichkanku, contradeciytaqa achka qhawaqkunapiña, pero mastaqa kay Fujimoritam, Keiko Fujimoritam wawqillaykuna pallaykuna mastaqa hinaptinqa imaynanpima listachapiqa chay famosos encuestadoras, como Ipsos, Apoyo, Dato, ima encuestadorkunas kan, chaykunapiqa rikurichkan puntakunapiqa. Es algo ilógico, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay encuestadorakunata rantisqa riki wawqichalay panchalay, encuestadorakuna rikaw seguramente qullqirayku riki kay nankuta rikaw chay voto preferencial ninkuchu chayta riki wawqillaykuna pallaykuna chay encuestadorapi riki yapachaykunku rikaw Hinaspañataq ganachkanmi kaqaya nis llaqta engañananpaq. Ahí está, este es Selva Central, wawqillaykuna paykuna, todo es Selva Central. Kay video kachkan. Incluso policiakunapas harkachakullachkanmá, policiatapas respetankuchu. Policiapa motontapas harkaykanku. Nosotros, bueno, estamos transmitiendo. Estamos en vivo, en directo, desde el lugar de los hechos para toda esta parte de la selva central. Ahí estamos viendo las imágenes de JL Noticias en vivo, en directo para toda esta parte de la selva central. Bueno, ahí- Keiko, Keiko, repudio total. Ahí está. Más policía ya, Rolando. Tomaron el estrado, tomaron el estrado, la población tomó el estrado. Esta pregunta para tener así un minuto. Una rata que no merece el respeto ni el respaldo de la ciudadanía. Selva Central rechaza. Es el hartazgo, el repudio de la gente. O sea, que la gente ya despertó, ya la gente ya no es tonta, hermano. Mari, decimos que con usted no vamos a congeniar nunca, no la queremos, Pichamani no la quiere, Sangani no la quiere. Mira, yo había venido aquí, había traído mi huevo, pero recién comprado. Guarda el huevo, señor, está caro el huevo. Está caro el huevo. Para decirle a usted que no la queremos. Ahí está, wawqillaykuna, pallaykuna. Yapatawan nisunchik, kayna rechazo kachkan llaqtakunapi, no tenga imatam chay encuestadorakunaqa primer lugarkunaman churanqaqa. Eso es algo ilógico, wawqillaykuna, pallaykuna. Mana kayqa pasakurun kay yunkallapichu, kay Trujillopipas wawqillaykuna, Trujillopipas igual. O sea, a nivel nacional me rechazasqa kachkan kay warmi wawqillaykuna, pallaykuna. Kaypis uyariykusunchik Trujillo. Trujillo vete solo, tiene juventud. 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 Ya, pero mana kaypi kay videopi churaykamusqanichu wawqillaykuna, pallaykuna, porque kachkanmi huk video chaypi riki kay yunkaman riqkunata kay qaryamuptin, chay partidarios candidatos kay yunka law kay Junín lawman wak chay perteneceq candidatokuna compañarqa riki kay mama Keikota riki aw. Hinaptin periodistakuna yachasqanchik hina paykunataqa qatikachakun yaqa imatapas hinañamiki aw. Hinaptin imataq pasakun wawqillaykuna, pay chaypim chay candidatokuna incluso declarachkan, declarachkan ima nispa, kay llaqta runaqa, a ver kanan kaypi churaykusunchik, kay llaqta runaqa terrukukunam nispa, wawqichallay, panichallay. Esos son terruco, esos son comunistas nin wawqillaykuna, pallaykuna. Kay ahí está justamente uno de los candidatos wawqillaykuna, pallaykuna, por fujimorismo. Ahí está. A ver, kaypi churaykusunchik kay wiraquchata, ima ninqataq kay chay Keiko Fujimoripa contranpi protestaqkuna. Damos propuestas, no como los comunistas delincuentes que solo vienen a agredirnos. 5 gatos que vienen a interrumpir. Nosotros somos un partido pacífico, somos un partido que demostramos orden, no como estos salvajes vagos que vienen a fastidiarnos. Mira, ellos, tranquilos, venimos a mostrar nuestras propuestas, no como ellos que Pero solamente wawqillaykuna, atacan. pallaykuna, ña demostranchikña de que kay partido pusachkan qullqita pagaspa paykunaqa wakpiqa qatikachakuchkanku kay Fujimoritaqa manam gratischu, manam simpatizantin kaspachu, manam. Qullqirayku, qullqita pagan hinaptinmi chay puripakun wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mana chayqa riki manam primera vezchu pasakun, ñam riki puntakunatapas pasakurqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está otro fujimorista, ahí está otro fujimorista, imaninta, a ver, paypas igual chay protestaqkunata imaninta. Señores, eso es de izquierda. Izquierda terrorista, izquierda terrorista. Ya ve, wawqillaykuna, hinaptinqa kaynatachu piensanku ganayta? Mana wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtapa votonta paykunaqa maskachkanku, pero llaqtataqa insultachkankutaq imañaya chay. Mana chayllachu, mana chayllachu, ñariku wawqillaykuna kay marzo killapi ña debate presidencial qallakuykunqaña wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki kay Jurado Nacional de Elecciones aypurunña. Paymi puntanqa, paymi qipanqa nispa riki wawqillaykuna paykuna chay 36 candidatos presidenciales paykuna ña debatiman rinqa. Haykapikuna, haykapitaq o ima punchawkunataq paykunata tupachkan? 23, 24, 25 de marzo. Chaynallataq qipanta qatinqa 30, 31 y 1 de abril chay suqta punchaw kanqa debate presidencial wawqillaykuna pallaykuna llapan como achkallay achka candidato llapanman oportunidadta qunqa riki kay Jurado Nacional de Elecciones suqta punchawta rakiykun chaqa yaw 23, 24 y 25 chaynataq 30, 31 y 1 de abril ñariku wawqillaykuna pallaykuna suqta fecha kachkanña. Ay chaypitaq riki participanqaku cada jornada nisqanpi 12 postulante. Chayna kachkanchik rika 12 postulante chay participanqaku cronometrado horatapas suma sumaqta tupaykachispa. Hinaptinsi chay duranqa wawqillaykuna pallaykuna 2 horas y 30 minutos chaynas chay debate duranqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypi nisunchik kayta, ¿ah? Candidatos acusados por corrupción, por delincuencia paykuna debatinqaku lucha contra la corrupción y la delincuencia. Imaynamá chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Nisunchikyá atuq kanman rika atuq rimaq rika o rimaq hinaptinqa atuq niykusunchik. Tayta atuq riya como candidato kay wallpakuna riki qanman votasunki. Atuq imatataq ruwarunqa? Ah, claro, runap qhawasqantaqpi qhawaspaqa manchachakuspan chaypi qiwikachanqa rika tutachaykunqa. Tinqa atuq llapa wallpataqa lliw mikukurunqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imaynamá a ver chay candidatos acusados por corrupción chayqa redes socialespi puririkuchkan kay candidato, incluso candidatos por Ayacucho, ¿ah? Candidatos por Ayacucho, cortadedos, corruptos, acusados por tal, incluso pastores, ¿ah? Pastores kay López Aliagapa listampi kachkan pastorkuna rika, acusados por corrupción, por delincuencia, por delitos sexuales, por violaciones, por maltrato, violencia familiar, ninkuchu chaykunaman acusasqa, incluso pastores wawqillaykuna pallaykuna imañamá chayqa. Y paykuna legislanqa, paykunaqa riki ama paykuna uchku wasiman haykurachikunanpaq chiki chaytaqa suavichaykunqa, kayqa ñuqata ñuqapa contraypi kachkasqa kay leyqa mejor kay leyta tikrarusunchik ya ñuqa beneficiakunaypaq nispa chiki chayqa riki leyta ruwakuykunqaku. Justamente kunan chaynami kay congresopi pasakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay congresopim kachkanku puro delincuentes chaymi chay leykunata riki pro crimen ninchik aw, leyes pro crimen chayta riki ruwakurunku aw. Y paykuna primero beneficiakun y ayllunkuna y chaynallataq runanku hinaspañataq riki aw chay hina chay leywantaq beneficiakuchkan llapa chay delincuente wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kay justamente kay debate presidencialmanta rimaspa ña riki candidatokuna riki listochallaña kachkan primer ronda nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna domingo 23 de marzo qallaykunqa kay debate presidencial. Pikunataq chaypi parlachaykunqa Marisol Pérez Tello, José Luna y Napoleón Becerra. Paykuna, wawqillaykuna, pallaykuna, kay José Luna y Napoleón Becerra, parte de la corrupción. Bueno, Marisol Pérez Tello imaynaya kanqa, payqa parte izquierda, pero mana izquierda izquierda, sino izquierda caviar, wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaynaqa ahí está, cada uno participan nichkan, ñarikao. Segundo está López Chao, Yoni Lescano y Carlos Álvarez. Kaypiq pitaq ganaronqa. Yoni Lescano seguramente ganaronqa, porque Yoni Lescanoqa allin yachaqña, pero López Chaopas rikao, chaypi churachachkantaq rikao. Chay segundo bloque, tercer bloque está Fernando Olivera, Wolfgang Grosso y César Acuña. Olivera chikay kim iskaywan pichakuykunqa riki, pichanachanwan riki, porque Wolfgang Grosso es fujimorista, César Acuña ña riqsinchikña kunan kay atiypi kasqanta riki, wawqillaykuna pallaykuna, así que corruptos. Iskay corrupto huk runa chaynam kachkasqa, por ejemplo, kay primero pa, a ver, José Luna y Napoleón Becerra, parte de la corrupción, wawqillaykuna pallaykuna. Primer jornada, segunda jornada, Alfonso López Chao, Yoni Lescano y Carlos Álvarez. A Yoni Lescano, pay chayman salvakuron porque aunque parte del Congreso karqa, pero payqa allintam llaqtata defenderqa congresista kaspan. Ya, pero en cuanto a Alfonso López Chao y Carlos Álvarez, paytaq tumpachkankumiki por fujimorismo, a la vez Alfonso López Chávez también es aprista y el apristakunaqa mana allin qhawasqa kachkan rikaw. Por ejemplo, kay tercer bloque, tercer bloque, Fernando Olivera, Wolfgang Grosso y César Acuña. Fernando Olivera, paychik chay moralizadora, justamente partido Frente Esperanza, frente moralizador, chaynam pay partido rikaw Escobita. Y Wolfgang Grosso es pues wawqillaykuna parte de la corrupción, Fujimoripa brazon miki, kay Albert Fujimoripa brazon. A César Acuña, atiypi kachkan, es igual, testaferro de Alberto Fujimori, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, otro del cuarto, cuarto grupo, William Zapata, Aliaga y Alex González. Bueno, kay Alex González manaraq riqsiykunchikraqchu wawqillaykuna pallaykuna, piya maya kachkan, pero en cuanto José William Zapata, payqa riki asesino de Ajomarca, leykunata rurakuykun justamente paykunapa rurasqanmiki kay leykuna, riki ama kay José William Zapata y compadrenkuna ama uchku wasipi ismunanpaqmiki chaqa chay ley de amnistía rurakuykunku rikaw. Y Rafael López Aliaga ya yachanchikña es parte de este grupo wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, sapa chay bloquepi kachkan puro corruptos wawqillaykuna, puro corruptos. Ari paykuna kay 12 candidatos, kay tawa grupo, kay 23 de marzo ta qallaykunqaku. Ya, chaymanta, claro, 24 de marzo igual, entonces kay puntalliqpi rikaw, kaypi nichkanchik 23, 24 y 25, chay kimsan punchawta riki llapachallan partido tukuykunqa rikaw. Y segundo debate kanqa riki 30, 31 y primero, porque claro, si primer día kanqa riki 12 postulantes, segundo día otros 12 postulantes, ya son 24, pues. Entonces, tercer día otro postulante, ya son 36, exacto. Entonces, 23, 24, 25, chayta riki, chay llapan chay 36 candidatos riki rimarinqaku. Kunan kay listasqanchikqa 23 paqmi, chay domingopaq rikaw. Chayñataq riki hatiqninta paqarinnintin seguramente faltaqninkuna y minchantinñataq tukupachachkanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay encuestadorakuna riki sorprendewayta munawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay corruptokunatam kay encuestadorakuna, principalmente kay Keiko Fujimori, Rafael López Aliaga y kay Pepe Luna, chaykunatam puntaman churachkan chay famosos encuestadoras. Ya. Hinaptinmi riki ya casi mayoría encuestadorapi kay López Aliagata churachkanku. Hinaptinmi chayta incluso creerunña llapa aliaguistakuna wawqillay, ña creerunña. candidatos de Aliaga, pues, o Renovación Popular, candidatos, no candidatos, sino congresistas, nisunchik, congresistas, con actual congresistas de la República, por Rafael López Aliaga, por Renovación Popular, paykuna ña creeron, ña creeron, ña chay encuesta haway, encuestapi puntachkanchik. Por lo tanto, nichkan rika, como ña ñuqanchik ganarunchikña, por lo tanto, ya pichqa punchawchallapi juramentachichun, proclamachun chay Jurado Nacional de Elecciones candidatunchikta, porque ñam primera vueltapi ganaron ña nispa rikaw, aunque kaypi disimulaspan nichkan riki gane quien gane nispa rikaw. Renovación Popular propone quien gane la presidencia en primera vuelta jure 5 días después de la proclamación para evitar vacíos de poder nichkan rikaw. Chayta kay Esdras Medina rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypi riki justamente paymiki chay proponeq kachkan rikaw. Y kaytaqa kay ñam yacharqanchikña kay propuestankutaqa ñam rimarqaniña. Imam kay huk objetivon karqa kay napa kay fujimorismopa, como achkallay achka candidato richkan, hinaptinqa mana pipas logranqachu mayoriataqa, siempre gananqa aschallawan. Pero paykunam chay proyecto leyta ruwakuykunku riki imata anki haykachallawanpas ganaqa ganadorña kachun, ama chay segunda vuelta kachunñachu niqta riki wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq yachasqanchik hina riki fácil aprovechay kay achka achka partidopiqa chay famoso fraude electoral nisqan rikaw. Wakiqpa votonta rika disimulawlla qiwichaykuyqa fácil kachkan rikaw, wakiq chaynapi wakiqkuna perdinankupaq rikaw, porque kaqa 36 candidatos hayka votonqataq 76 wakiqkunapa chik huk iskaylla kanqa, pero igual chay vototaq quitachkanñamiki, mientras segunda vueltapiñataqmiki munanki mana munanki, ya pues paqay mana munaspaqa voto blanco, voto viciado votaykunki, ña akllankiña riki paya paya richun nispa, pero kay tanto tantopiqa anki mana decidikunkichu mayqinman yanapayta, pero igual wawqillaykuna pallaykuna, pero igual anki mana decidiptikipas paykuna proponiykunku chay primera vueltapi aunque sea nada chayllawanpas ganachun, ganadorña kachun niqta wawqillaykuna pallaykuna. Y de paso 5 días nomás, o sea 12 de abril kaptinqa 17 de abriltaqa ña ganadorta declarananña riki kay Jurado Nacional de Elecciones según paykunapa chay proyectonman hina wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Maqta vivo vivo kachkanku chaynata ruwaspam ganarusunchik porque segunda vueltapiqa atisunchu ganayta nispa riki alli allinta artinku chaykunatapas wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, por candidatos al fujimorismo, todo militares, tombos involucrados en corrupción, asesinatos como Ajomarca, como cantidad de wañuykuna, Ayacucho, Huanta, uf. Todos son candidatos, wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, Roberto Chiabra, ¿ah? Fujimoripa brazo, militar, ¿ah? O policía, policía, o militar, Roberto Chiabra. Richkan rika Unidad Nacional. Wolfgang Grosso es otro tombo. ¿Ah? También está yendo con su partido. Y William Zapata igual, por Avanza País. William Zapata, el asesino de Ajomarca. Entonces, kunan riki llapa fujimorismo cantidad de partido a propósito riki chay ama llaqtapa candidaton ganananpaq lliw rakinakurunku riki votokunata wawqillaykuna pallaykuna. Pero llaqta runa ña cuentata qukurunña, ojalá llaqta runa riki kaypi reaccionaspa allinta akllaykullasuwanchik. Llaqtallapiñam kachkan wawqillaykuna pallaykuna kallpa llaqtallapiñam. Chaynata riki tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kay leyes pro crimen ninchik riki kay criminalidad mirakunanpaq riki kay Congreso leyta ruwaparun riki chayman hap'ipakuykuspanku chay delincuentekunallaña riki dominachkan kay Perú llaqtanchikpi. Tanto Congresopi, tanto Palaciopi, tanto kay llaqta ukupipas. Entonces, kay 36 candidatomanta haykataq nichkan chay leykunata wañuykachisunchik chayñapi chay delincuencia menosyananpaq nispa. Solamente chunka challa wawqillaykuna pallaykuna. Chunka challa. Wakiqkunaqa mana wawqillaykuna pallaykuna chay partitaqa ni qhawayllapas qhawariyta munankuchu. Pikunataq chay leykunata chinkachisunchik chaynapi kay delincuentekuna huchankuta paganankupaq nispa nichkan. Paykuna rikaw seguramente huk kaqninpaq votana kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Aura Nación de López Chao rikaw. Chaynallataq Venceremos, Partido por el Buen Gobierno, chaynataq Libertad Popular. Kay Partido Morado, incluso hasta allá. Chaymanta Partido Democrático Unido por el Perú, Somos Perú, primero la gente. Bueno, hasta Somos Perú. Mayoría, incluso kay leyes pro crimen wañuchiqkunapas es parte del fujimorismo, wawqillaykuna pallaykuna. Todos hay, casi mayoría, único Frente Esperanza, may kaypiq kasqachu na. ¿Dónde está Ricardo Belmont? Belmont pa partido may kasqachu. Porque Belmont, obras, obras no aparece aquí. Primero la gente, mana chayqa Vizcarrapachu, porque Vizcarrapaqa Perú primero, wawqillaykuna pallaykuna. Primero Perú, Perú primero chaynam chay Vizcarra partido, entonces primero la gente sapaqmi hukuna. Entonces primero la gente, Somos Perú, Partido Demócrata Unido de Perú, Partido Morado, Libertad Popular, por el buen gobierno, ahora Nación, venceremos la misma cosa, wawqillaykuna pallaykuna, pero paykuna gananankurayku riki proponichkanku, ari wanchaykachisunmi chay leyes pro crimen nisqantaqa nispa chaywan paykuna riki llaqta runapa votonta lograyta munachkanku. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna, chaynam pasakuchkan llaqtanchikpi horapa riki ñam horaña pasachakunanchikpa ripuchakunanchikpa, ya son 9:08 de la noche, kunallan 9:09 wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto, ña riki faltachka huk killachallaña wawqichallaykuna, killachallaña kay elección paq rika 12 de abril. Kunan nichkanchik febrero killa ñamiki ripukuchkanña. Marzo killaña, entonces marzo killa tukurun hinaptinqa ya kachkasunchik elección hawanchikpiña riki wawqillaykuna pallaykuna, elección hawanchikpiña tarikullachkanqa. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa hayakam.